ngokuba bonke onkulunkulu babezizwe bayizithombe bonke bonke angithathani ulandelwa abantu abangaki angithathani bamkhathamela besukaphi bayakuphi kodwa bonke ay angizwa bazalwane ngithi bonke angithathani bemkhonza bayamsinela noma bayamkhathamela angithathani bemkhonza baphakamisa izandla noma bayayisika emzimbeni lalela bonke bonke uNkulunkulu bezi thina siphuma kuNkulunkulu ukuthi before uphume uqala misana yathi mdlamza inkulu nina bamshengishakala nina bodonga namavuso sibaba singabangcwaba sibuye nothule sengiyaphuma-ke mathona amahle ake nihambe nami kuthi mhla ivukile into yakhona ungazi ukuthi sekwenze njani kuthi mhla uphuma ungabikanga ungafiki la uyakhona ngikhuluma ngoNkulunkulu bezizwe ekuthiwa badinwe bamfaka ngaphansi kwemoto bonke onkulunkulu bezizwe banjani bayithombe yini isithombe awungifakele isithombe baba kuleyo asisodwa nje baba ngicela ningikhiphele lesithombe la ngicela zongikhiphela lesithombe lana asiphumi leso sithombe ngicela zongikhiphela lesithombe la asiphumi yabiza lento engiyiphethe kodwa ngicela namandla okwenza lesithombe siphume la ngicela namandla okwenza lesithombe simphilise hayi bo ngicela namandla okwenza lesithombe simsindise ngicela namandla azothi methi ngesithombe kube sisithombe siyamshintsha bonke uNkulunkulu balomhlaba bayizithombe bayinto esendwayo iphinde idilithwe bayinto esherwayo iphinde iblokhwe bayinto ethrendayo iphinde iphelelwe isikhathi ngisho uNkulunkulu balomhlaba bayinto ephelelwa isikhathi kodwa uJehova simkhonzayo kodwa uJehova simkhonzayo ngisho uJehova simkhonzayo ngisho uJehova simkhonzayo inqaba yey'nqaba zonke idwala lamadwala onke ungikhona ungiyaphila abathi bambethele bamshiya bethi ufile wasala wavuka lalela indlela uNkulunkulu esimkhonzayo emkhulu ngayo wathi noma sebemfake ethuneni baqashwa amantshiyelane ukuthi abahlale ngasethuneni lakhe bamgade ukuthi uyavuka ngempela yini ngikhuluma ngenkosi mina ethi makuthiwa ilele ethi makuthiwa ifile kuvuka abantu besifazane abahlakaniphile ekuseni kuvuka abantu besifazane abahlakaniphile ngoba sekukhona into ehletshwa uNkulunkulu